Kardom, kadokave dam biphun lang kedi, labangso video kelang pajut ik vek tha, lapente kadokave aphan ta share ik tha. Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi, nim isi, ning isi. Labangso ameipi padopon ikpo. Non kevangji Arkoi niphai throksi arni, adap porphai sirkep pen arni tili porphai kethom an kadokave Aron Barim kekroithip atum an kachetongji arang jo. Lasi nanglitum setame halabangso arni apor chipi pen methang Aron Barim kekroithip anim atum an, ansose ardi kechipi aphan, ansose ilitum alir acham kepidun aphan nanglitum vang iknon. Adim lake Pithe Puthe Aklam, Sai Sport Complex, 5 Miles, Diphu alongsi padopon ikji. Lasi kadokave Aron Barim anim aphan kachinghon atum an vang iknon, halabangso arni itum chetong iknon. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Kardom.